kui meie minevik on selge, kui õiglus on kehtestatud, kui me suudame igal aastal väärikalt ja rahvarohkelt tähistada totalitarismi ohvrite ühispälestuspäeva 23. augustit, mille Euroopa Parlament välja võitles möödunud aasta aprillis. Ainult nii saame me minna edasi. Ja ärge unustagem ühte, selleks ei ole küllalt rahvaalgatusest. On vaja, nii nagu Euroopa Parlament seda on taotlenud, üle-euroopalise uurimiskeskuste võrgustiku dokumenteerimise, andmete vahetamise, konverentside korraldamise platvormi. Ja selleks ei tule raha ainult vabatahtlikest annetustest. Teed peavad näitama eriti kommunismi all kannatanud maade valitsused. See on nende kohus anda selleks raamistik, leida võimalused ja toetada materiaalselt. Ilma pikaajalise sihikindla poliitikata selles valdkonnas me ei liigu piisavalt edasi. Ja teadustagem seda ka täna. See on meie ühine ülesanne, see on kodaniku algatus, aga see on ka meie valitsuste teha. Me keegi ei saa sellest vastutusest kõrvale. Öelgem seda, et ka Euroopa Parlamentis totalitarismi kuritegude hukka mõistmine, nende selgitamine ei ole meie põhitöö. See on meie ühiskondlik tegevus, kui nii öelda. Me oleme loonud Euroopa Parlamentis ka töögruppi ajalugude lepitamiseks, aga kõik see on algjärgus. Oleme edasi liikunud, aga tee on veel pikk ja töö on tõsine. Sellepärast on meil väga vaja, et me keskenduksime oma suurtele ülesannetele pisinägelemise asemel, kes on süüdi, kes tegi mingi vea, kes olnud asjadest õieti aru saanud. Need on tühi asjad. Aga meenutagem seda. Ja kaitseminister Aaviksoo teab seda väga hästi, mis juhtus natuke üle 3 aasta tagasi siin. Meie vabadus ei ole kunagi 100% kindel, kui me ise pole valmis seda kaitsma. Tänu meie kaitseliidule, tänu meie kodanikele ja tänu meie jõustruktuuridele õnnestus tookordne mässu katse likvideerida. Aga midagi ei ole kindel lähemas tulevikus. Seetõttu me ei saa piirduda ainult mineviku meenutuste ja ohvrite vääristamisega. Me peame võtma vastutuse, tehkem seda väärikalt, kuid ajalugu Ida-Euroopas on veel lahti seletamata, on teadustamata. Euroopas valitseb ikka veel vaimne lõhe Ida ja Lääne vahel. Läänes arvatakse, et punaarmee vabastas Euroopa, hoolimata sellest, et juba 45. aastal Stalin mõtles Pariisi jõudmisest. Ja idas me teame seda palju paremini, mis oli tegelik. Õnneks ka uuema ja vene ajaloolaste uurimused on selgitanud väga tähtsaid tõsi asju. Seda, et vastupidi aastakümned levinud nõukogude müütidele, nagu oleks MRP olnud Stalini katse pääseda sõjast ja keskenduda rahumeelsele sotsialismi ülesehitamisele, et asi oli hoopis teissugune ja teise maailmasõja vallandamise eest kannavad vastutust 2 diktaatorit ja 2 diktatuuri. Ühest oleks olnud piisav, et maailmasõda alustada. Ja Nõukogude Liit oli see, nagu nüüd on tõestatud, kes kõik oma jõud koondas militariseerimisele, kelle huvides oli maailmasõja vallandamine ja see, et selle kaudu saavutada maailma vallutus. Üks polnud teisest parem, see on meie ülesanne täna seda teadvustada. Me saame seda teha massi vahendite kaudu, mis on nüüd meie käsutuses,
aga jällegi me vajame väga mitmepoolset toetust, et seda sõnumit läbi viia. Aeg on tegudeks. Meenutused on toredad ja ma tänan meie kolme valitsuse liiget, kes täna siia tulid. Ma tänan teid, et olete ustavad sellele sõnumile. Aeg on nüüd tegudeks, aeg on edasi liikumiseks ja valmistame ette tulevat aastat ka selles mõttes, et mitte ainult Eesti ja Leedu ei tähista ametlikult totalitarismi ohvrite rahvusvahelist mälestuspäeva, vaid et tulevaks aastaks sellega oleksid liitunud ka Poola, Ungari, Tšehhi, Rumeenia ja paljud teised meie saatuskaaslased. Jõudu ja usku! Aitäh! Ma tänan, härra Kela. Enne kuulsed sõnad, aeg on ammu resoluutseteks tegudeks. Kui nüüd ma teen natukene senaariumis ringimängu, natuke tõsin ringi. Ma saan aru, et telemeestel on kiire, aga seda rituaali, mida ma tahaksin siin kahe mehega varsti läbi viia, pidulikus olukorras, on mõtet teadustada. Mikrofoni juurde tuleb peatselt. Ka üks julge mees, kes ärkame seal, tuli alati oma laulukooridega välja, kes julges tulla, kes julges esineda. Ma palun mikrofoni juurde taevamuusiku Urmas Sisaski.